Oh, hallelujah. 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 Le Mawu etɔ, le Mawu evi kple gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Meda akpe na Mawu ɖe kɔsiɖa yeye ke me wògana míegage ɖo. Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ kple eƒe ametakpɔkpɔ elolo. Yehowa dzɔ mía ŋu le míaƒe zãbawo me eye wògafɔ mí ɖe agbagbewo dome le ŋutia. Nya yi míagblɔ na Aƒetɔ la le kɔsiɖa me koe nye be akpe. Eya tɔe nye akpe, eya manɔmea naneke meli o. Nyateƒe eʋli mía ta, edzɔ mía nu. Akpedahawo ko míadzi nɛ. Akpe ƒe gbedodoɖawo ko míatsɔ nɛ. Wò hã nàkɔ wò gbe dzi agblɔ na Mawu be akpe ɖe eƒe nutsɔtsuwɔwɔwo katã ta. Nyateƒe nu yi dzɔtsɔ zã me va yia, mi menya va da asi na agba. Gake kpɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ yi ke wòɖo na wò ɖa. Kpɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ yi ke wòtsɔ na wò ɖa. Menya be ŋutia kɔsiɖa me gale konyi fam, gale veve sem, gale nyamaɖinyawo gblɔm. Ɖeɖi te nu o. Aho. Medzi magblɔ be ɖeɖi megate nu o. Elabe Yehowa wò Mawua ele kple wò. Yehowa wò Mawua ye kpɔ ame ta. Adzɔ nu wò, ado ŋusẽ wò. Yeƒe yayra mee nège ɖo le ŋdia. Yeƒe yayra mee nège ɖo le kɔsiɖa me. Medzi magblɔ na wò be Mawu ƒe amegbɔnɔnɔa eyae li kpli wò. Ẽ, Yehowa tɔwòe nye akpe. Tɔwòe nye dodoɖedzi, tɔwòe nye kafukafu, tɔwòe nye bubu, tɔwòe nye ŋutifafa. Míeyra wò tɔxɛ le ŋutia eye míebe akpe na wò ɖe wò dɔmenyo yiwo katã nèha va míaƒe agbe dzi la ta. Nenye be míekpɔ Yohanes ƒe agbalẽ etamewo xexlẽme wuienea, egbɔgblɔ be nyee nye alẽkplɔla nyui la. Yesu Kristo ƒe gbedeasie ma. Nyee nye alẽkplɔla nyui la. Nye alẽwo dze sim eye nye hã menya wo. Aƒetɔ be yeƒe alẽwoa, wonyae, wodze sie eye ye hã yenya wo. Nya ka gblɔm Aƒetɔ la le? Etsi magblɔ na wò be ŋutia eye nèfɔ eye nèdo gbe ɖa vɔa, etsi magblɔ na wò be mɔkpɔkpɔ mena enu kpeam o. Nu yi ke nèbia Aƒetɔ Mawu le kɔsiɖa me to Yesu Kristo dzia, enu ma wɔ ge Aƒetɔ la le na wò. Ye wòagakɔ gãtɔwo akɔ kpee. Ebe ye nye alẽkplɔla nyui. Ya ye le wò kplɔm eye le wò alɔnu. Ye na miele zɔzɔm. Tamedzi maka ɖe edzi nɔ be ame si do ŋugbe na wò be ye nye kplɔla wò. Ame si do ŋugbe na wò be eye ye nye mɔfiala na wòa, medzi magblɔ na wò be enya nyuie nèse le ŋdzia. Nakɔ nya la kɔ de dɔwɔwɔ me. Gblɔe nɛ be nyateƒe ewòe nye kplɔla nyuietɔ na ye. Ewòe le kplɔ ge le kɔsiɖa blibo ya me. Yesu azɔ kpli wò eye afa akɔ na wò eye ado ŋusẽ wò. Ebe eye le wò kplɔ ge abe ale wokplɔna alẽa eye le wò kplɔ ge abe leke alẽkplɔlawo kplɔna alẽ wokɔ yina teƒe nyuietɔwoa ebe eye le wò kplɔ ge. Ta nya ka wòdzi be yeagblɔ na wò? Edzi be yeagblɔ na wò be eye nye nuwò nɔla, eye nye nuwò dzɔla, eye nye wò dɔyɔla, enye ne wò katula, enye wonye wò ablɔɖenala. Ya ta medo gbe ɖa le ŋutia be asi yiwo katã me yi ge nèlea, Aƒetɔ nenɔ ŋgɔ na wò. Nekplɔ to toƒe dzɔdzɔewo le eƒe ŋkɔ la ta. Aƒetɔ nenɔ ŋgɔ na wò. Nekplɔ yi ɖe wò asiwo me. Nekplɔ yi ɖe woƒe dɔwɔƒe. Nekplɔ yi ɖe afi sia afi yi ke yi ge nala. Eye dɔla akpe akpe woanɔ ŋutiwò. Woadzɔ nu be ame vɔ̃ɖi aɖeke masẽ ŋuta le nuwò. Adze wò akpasuwo, ŋɔligbɔgbɔ, dɔléle, vevesese, nyadzɔɖeamedzi, nuxaxa ɖeke mage ɖe wò agbe me le kɔsiɖa me o. Medo gbe ɖa be kɔsiɖa nezu yayra ƒe kɔsiɖa, nezu amenuveve ƒe kɔsiɖa, nezu ŋutifafa ƒe kɔsiɖa, nezu kekeli ƒe kɔsiɖa, nezu Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ ƒe kɔsiɖa na wò. Yehowa neyra wò le ŋuti ya, nekɔ ŋutiwò le ŋuti ya, neve nuwò le ŋuti ya, eye wòado ŋusẽ wò le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpo nena dzi ɖe wò axawo eye akpe ɖe wò ɖusi me. Aƒetɔ nenɔ ŋgɔ na wò le nuwo katã me. Aƒetɔ netsɔ nuwò le nuwo katã me. Yiƒe ŋusẽdoame naɖiɖi kɔ ɖe dziwò. Kpɔ ɖa ne do goa, nàgbɔ kple yayra akɔvaƒe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye medo gbe ɖa le. Amen. Le Mawu Etɔ, le Mawu Vi, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.